Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ! Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан биһиги Яковлевтар дьиэ кэргэтэ итиитик-истиҥник Сахабыт сирин дьонун эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Ханнык баҕара дьиэ кэргэҥҥэ Саҥа дьылы үөрэ-көтө кэтэһэбит. Ол курдук биһиги эмиэ дьиэ кэргэнин олуһун диэммит Саҥа дьылбытын кэтэһэбит. Бүгүн буоллаҕына биһиги дьиэ кэргэн эһиэхэҕэ бэйэбит кыра сүбэбитин-амабытын биэриэхпитин, көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ону эһиги сэргээн, бэйэҕитигэр тускутугар туһаныаххыт диэн эрэнэбит. Биһиги буоллаҕына Саҥа дьылы уже хас биирдии дьиэ кэргэн курдук эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Ол онно бэлэмнэнэммит биһиги харыйабытын хайдах киэргэтэрини сүбэлэһэбит. Ону бу кэнники дьылларга биһиги харыйабытын былаана Оонньуурдарын араас дьүһүнэн киэргэтэр буоллубут. Былырын биһиги арай маҕан онно халлаан күөх кыммыт буоллахпытына быйылгы хаҥа дьылга биһиги көмүс дьүһүнү уонна маҕан дьүһүнү таллыбыт. Ону таһынан отто бэйэбит эмиэ бэлэмнэнэн аспытын-үөлбүтүн астыыбыт, ылынабыт, ким тугу буһарарын, ким тугу... Оны хаамай-хаамай улахан сүрүн туохпут, оҕолорбут кырдьаҕас оҕонньорбутугар ото Хаарчаанаҕа туох суруйаллар? Сурук суруйабыт. Сурукпутун суруйарга бэлэмнэнэбит, онно онно бары остуолбут толо олорон эрэммит уруһуйдууллар. Ким хатаан суруйар оскуола оҕолоро суруйан бэлэмнииллэр. Тон аспытын бэлэмниибит, эмиэ хас биирдии дьиэ кэргэн курдук. Хаһыаппыт хаамай сүрүн туохпут биһиги сыллааҕы отчуот диэн хаһыаттаахпыт. Ол булаҕына хаһыаппыт сүрүн туоҕа сыл устатан тугу гыммыппытын, туох биһиэхэ ситиһии буолбутун, туох үөрүү буолбутун, ким ханна барбытын, кэлбитин хайааммыт, туһуламмыт хаһыат оҥороммут, барытын хаартысканан, суругунан суруйаммыт эбээбитигэр Дарья Федоровнаҕа туттарабыт. Ону уонна оннук бары хас биирдии дьиэ кэргэн оннук аҕалан туттаран кинигэ курдук буолан тахсар. Ол онтукуптун биһиги бүгүн эмиэ эһиэхэҕэ көрдөрүөхпүт. Эһиги эмиэ тускутугар ону туһанаарын. Олус үчүгэй оҕолор кэнники улаатан баран көрүөхтэрэ диэбит хаамай түрүн туһыала ол оҕо улаатан баран көрөрө. Бу дьиэ кэргэним үгэһэ диэн өйүгэр киирэрин курдук хайааммыт оҥоробут. Дьэ бу Хахабыт сирин кэлэн иһэр Аргылаах Хаҥа дьылынан ис сүрэхпититтэн иэйэн туран барыгытын эҕэрдэлиибит. Кэлэр дьыл барыта кэрэнэр аҕаллын. Ааспыт сыл куһаҕанын барытын илдьэ бардын. Уонна ото хас биирдии ыалга буоларын курдук ким биир эр дьон Хаҥа дьылга түбүгүрэллэр. Бэйэбит көмөлөһөн кэргэттэрбитигэр, оҕолорбутугар подароктарын ылан кэлэр дьылы көрсөргө бэлэмнэнэбит. Бу кыра дьоммутугар кэлэр сыл барыбытыгар дьолу оргуну тохсойдун. Бу ото биһиги бу дьиэ кэргэн хаһыаппыт бу баар. Бу маннык буолар кини биһиэхэ туох ситиһиилэр, туох үөрүүлэр, туох интириэһинэй туохтар буолан ааспыттарын туһунан суруйаҕын, баҕа санааҕын суруйаҕын, эҕэрдэ оҕо хас биирдии оҕо бэйэтин баҕа санаатын эбээлээх эһээҕэ, аймахтарга диэн аныыр. Онно буллаҕына бу манна хаартыскалары хайааммыт биһиги бүгүн эмиэ Саҥа дьыллааҕы үгэспит, биир үгэспитин хаһыаппытын оҥорон саҕалыахпыт. Оҕолор, быйыл биһиги дьиэ кэргэҥҥэ туох улахан ситиһиилэр, туох үчүгэй буолбута эһэ санааҕытыгар туох буолбута оҕолор? Ааһа. Аҕабыт дойдутугар 6 сыл буолан баран Димаҕа беременна сылдьан эрэ бара сылдьыбыппыт. Дима төрүү да илигинэ. Уонна бу быйыл аҕабыт дойдутугар Маарга баран кэлбиппит. Ол баран кэлэргитэ биһи сир астаабыппыт. Уонна бу маннык саҥа массыынанан хатаһалаабыппыт дии оҕолор. Ол онтукабытын манна эмиэ иилиэхпит хаартыскабытын. Онно отто биир улахан ситиһибит диэн, уонна биир үчүгэй улахан үөрүүбүт диэн Эдии Айсаарабыт Эдии Айсаарабыт свадьбата буолбута. Онно бары биһиги аймахтар түпсэн Эдии Айсааралаах күтүөппүтүн Айаалы эҕэрдэлээбиппит дии. Уонна быйыл биһиги оҕолорбун кытары мин Питерга бара сылдьыбыппыт. Бастытын, хорохтор бастыкытын сөмөлүөтүнэн хайааппыт иһэргэ. Сөмөлүөтүнэн хайаабыккыный? Ээ, көппүтүн дии. Онно биир хаами туохпут хэп. Аҕабыт былаана Алросаҕа үлэлээбитэ 25 сыла. ветеран Алроса буолбута. Онтукатыгар бу биһиги дьиэ кэргэҥҥэ биир саамай ситиһии уонна биир улахан сонуммут буолар батта оҕолор. Онтукабы бу манныкпытын манна хайыахпыт. Онно билигин хас биирдии оҕо мин манна эһиэхэ били лиискитин биэриэм. Онно улахаттар оскуола оҕолоро эһиги хайыгыты суруйаҕыт. Оттон кыралар уруһуйдуоххутун иһин ким тугу хайыырын ди хатыырынан. Маны хайыах хайыырды? Харыйа курдук оҥоробут да. Манна буоллаҕына кыраларга илиис биэриэм, һэ? Онно уруһуйдаары. Эһи уруһуйдаан тугунан бар, бу Питергэ сылдьыбыккытын дуу, Марга бара сылдьыбыккытын дуу уруһуйдуоххутун. Саҥа дьылы да уруһуйдуоххутун харыйа. Дашкаҕа буоллаҕына, Дашка буоллаҕына хаамай туоҕа биир үлэтэ диэн һэ, хылаайы маннык илиитин манна илиискэ хааллара. Төһө улааппытын билэбит. Пока Даша кыра, ол иһин кини улаатыар диэри пока хоруйбат булабат да, кыратык уруһуйдуура эмиэ кыра, ол иһин ол илиитин уруһуйду манна хаалларыах. Тэ бу мантан ханнык баҕара харандааскытын ылаҥҥыт, бэҕэ тугу хайгытын хуруйан хаҕалаан. Эйиэхэ чича, бу бар. Илиис. Хамсатыма. Тэ бэҕэ билэҕин. Бэйэм билэҕин онда. Атытан Э, хамсатыма. Опа. Аны хуруйуохха. Үөрэххитин хуруйаҕыт, өссө туох этиилээххитий? Үөрэххэ да ситиһиини эмиэ хуруйаҕыт. Көрдүүтэлэ. Дашка манна Дашка икки сааһа диэн хуруйа хипа. Да икки сааһа диир. Бу традиция биһи төрөппүттэрбититтэн кэлбитэ. Улахан убайым хеттон биир сыллаах төрүөх, кини хас хеттон аҕыс сыллаахха бастакы таххыбыта бу хаһыат. Маннык бииргэ төрөөбүттэр уоммут киһи төрөөбүт күнүн аайы таһаарар этибит уонна хаҥа дьылга эмиэ. Онно ол убайым бастакы туо убайым Коля хаҕалаабыта бу. Хеттон аҕыс сыллаахха. Онтон хаҕалаан бу Ол онтон хаҕалаан бу маннык биһи бу эмиэ ыал буолан бараммыт. Урут маннык улахан били Батмаҥҥа таһаарар этибит. Билигин буоллаҕына бу арый хайаан били аһар элбэхпит инньэ гынан биир Батмаҥҥа баппат ол иһин хас ыал бу биирдии А3 формакка оннук оҥорор. Холобура, хеттон сыллаахха туох буолбутун билигин арыйан көрөн уже оҕо хааскын ханыыгын. Оннук аха. Бу оҕолор билин улаатан бараннар. Бу икки да үс тыһыл кэннинээҥин итиннэ ыланааҕын көрдөххө уже интэриһин. Оҕо хаспыттан хааламмы бастаан киһини хоһуйан суруйар этибит. Холобура төрөөбүт күҥҥэ бу мин быраатым таллаҕар кулгаахтаах, улахан харахтаах, кыараҕас харахтаах да оннук үөрэҕэр үчүгэй биэскэ түөккэ үөрэн диэн боростойдук. Онтон кэлин ийэбит аҕабыт туоҕунан туох диэтэхтэрэй хоһоон курдук уруйун диэн. Аны хоһоон курдук уруйар буолбуппут. Ол кэпсээн курдугуттан тохтоон хоһоон курдук уруйар буолбуппут. Ону били эмиэ хуруйар киһи элбээн истэ. Иннигинэн били батымаммыт тиийбэт буолан хаалла. Иннигинэн били хоһоон курдук уруйдаха арый кыра Сэһэн курдук кырыйдахха маннык улахан этэ урут бастаан. Эмиэ ким тугу гыммытын оннук били хоһуйан хуруйа. Үчүгэй баҕайы этэ дии. Ону бу билигин оҕолор кыра хоҕустар ол иһин ити көннөр эмиэ эҕэрдэ курдук туох ким туох итиилээҕин эрэ хуруйаллар. Манныгы да. Арыйылаатан киирэн бардахтарына то бу Богдан холобура уже хоһооҥҥо хуруйуон сөп Амелия кыра хоҕус гынан баран это бile оҕотуттан тутулуктаах диир курдук. Инньэр уйда. Сайыннарар аха. Айыннарар. Оҕону сайыннарарга. Сайыннарарга. Уонна то били туох бу. Үгэс курдук хаалан албыт онто. Биһи төрөппүттэр бититтэн кэллэ холобура бу. Оҕолор салгыахтара бу. Это бу хаһыаттарбытын көрдөххөнө бу маннык буолаллар. Хэп кинилэр Ону буллаҕына бу хаамай туоҕу бу биһиги биир эрэ илииһи оҥорон илдьэбит сөп эбээҕэ. Бу маннык бу эҕэрдэлээммит уонна бу бэйэбит туох биһиэхэ бу буолбутун хайааммыт. Онтон биһиги сыл устата WhatsApp-ка эбээлээх эһээбитигэр диэн группаҕа хаартыскалары ыытабыт дии. Ол хаартыскалары эбээ таһаран таһарар уонна буллаҕына бу хас биирдии хаартыскаҕа маннык бэйэтэ хоһооннон хайыыр. Бырааһынньык буолла бары бааллар аймахтар диэн бу бырааһынньыкка мустааһын да. Эбээлээх, эһээлээх эбээлээх эйэлээхпит. Көтөхтөрөн күндүлүүбүн, сыллыыртан туттунабын диэн бу эбэлээх эһээтигэр һэргиэ көтөхтөрөн олорор дии. Тэнник хас биирдии туохха бу үлэ туоҕугар дии. Аҕабар илии-атах көмө киһи буолабын, тутуһабын көрөбүн, элбэххэ үөрэнэбин диэн. Бу эбээ бу хас биирдии хаартыскаҕа бэйэтин бу үлэ бөҕөтө дии, бу наһаа олус үчүгэй киһи хайыыр сэргиир уонна бу маннык оҕолор бу кэнники улаатан баран хаамай туоҕа сүрүнэ диэн оҕолорбут улаатан бараннар көрүөхтэрэ. Бу манна бу бу көрдөххүнэ бу биир-икки сыл ааспыт син. Но киһи буллаҕына умнан кэбиһэрдии иллэрээ сыл туох буолбутун да били улаханнык онто бу хаартыскалары көрөн суруккун ааҕаҥҥын киһи харааза тухайыр уу арба даҕаны итинник этэ дии маннык буолбута диигин диэн. Хаамы интириэһинэйэ диэн буоллаҕына манна бу эбиллэн иһэр. Ханнык эрэ сылга бу 2019 сылга тиэхэргиэйбит баар була дии. Ото хүлбэ биир сылга эмиэ оннук уже состав хүлбэ биир уже Дашабыт эбиллэр да. Бу дьиэ кэргэн элбээтэ бу манна хаартыскаҕа эмиэ элбээн иһэбит. Онон эмиэ эмиэ били үөрүүн, сонунуун элбээн иһэр. Бу бу буллаҕына хас биирдии дьиэ кэргэн аймахтарбыт бу оҥорбут туохтара эмиэ бааллар наһаа үчүгэй дии. Ити мин бииргэ төрөөбүттэрим бар. Бу кэргэним бииргэ төрөөбүттэрэ. Кинне оҕолоро, сиэттэрэ бу бары маннык бары барыбытын бу хаһыат олуһун барыны хас биирдии дьиэ кэргэни биһи аймахха боросто муһар. Эбээ эбиһээт бу ахсынньы ый саҕаланыытыттан оҕорон бараммыт уже саҥа дьыл иннинэ эбээҕэ туттарабыт. Хэп. Ону буллаҕына бу хаһыат именно бу сыллааҕа эрэ диэн буолбатах. Хэп туох эмит улахан событие да бу биһи например бу эбээлээх эһээбит төрдүн биэс сылларыгар эмиэ маннык бу туох оҥорбуппут. Хаһыат бу манна хас биирдии сиэн эбээлээх эһээҕэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин, баҕа санааларын анаан бу маннык эбэлээх эһээбитигэр бэлэх ууммуппут. Бу буоллаҕына аны эбээлээх эһээбит биэһин сыллара буолбута дии. Бу 5 сыл буолан бараммыт оҥордубут. Аны бу манна эмиэ уларыйыы бөҕөтө. Инньэ үс оҕолоох буолаппыттан манна уже бу биэс оҕо бар баарыйын диэн курдуннук хайаан иһэр. Бу түөт уолаттар. Бу дьоммут оҕолорбут. Бу элбэ. Онно бу ман онно хаами биир улахан үгүспүт хэ биһиги хаҥа дьыл иннинэ фотосессия диэн буолар хэ. Ону бу хаартыскаҕа түһэн эбиһээт ол фотосессияҕа эбээлээх эһэни ыҥыраҕын. Дьиэ кэргэннэр ыҥыраллар. Уонна бу ханна эрэ студияҕа баран дуу, дьиэҕэ дуу баран манна хаартыскаҕа түһэбит. Кэргэним өттүнэн аймахтар буллаҕына бииргэ төрөөбүттэр, онно оҕолор, сиэттэр буоламмыт 5 сыл буол-буола хаартыскаҕа түһэбит. Уларыйыы бөҕөтө буолар оннун наһаа үчүгэй. Ото ол эмиэ биир улахан үгэс буолар буоллаҕа дии. Онно эмиэ дьиэ кэргэни түмэҕин, бары бэлэмнэнэбит, хайыыбыт. Бу биир туохпутугар буоллаҕына радуга курдук хайааппыт танныбыппыт бары. Эбээлээх эһээ бу маннык радуга футболкалаах этилэр. Оны хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ маннык дьүһүннээх этэ. Биһи бу от күөх буолбуппут сэ. Онтон буоллаҕына бу сиэттэрэ бу манна бу сиэттэрэ бу бааллар. Бары сиэттэр бу манна бааллар. Онно бу бары араас футболкалар сади. Кимнээх эрэ оранжевай, кимнээх эрэ халлаан күөх, итинник маҕан, хараҥа халлаан күөх игин дьүһүннээх бу. Бу манна эмиэ бары бэлэмнэнэбит. Быйыл буоллаҕына да бу кэлэр кэлби кэлэн иһэр сылбытын туохта эмиэ бары мустабыт, онно хаҥа дьылга мустаарыбыт эмиэ бэлэмнэнэ сылдьыбыт. Онно өссө биир үгэспит буоллаҕына дьиэ кэргэн хас биирдии дьиэ кэргэн маннык жеребьевка оҥоробут. Эбээ оҥорор, хэп номер биэртэлиир, ону талабыт, ол талан бараммыт хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ биир маннык сууммалаах подарок оҥорон туттараһабыт бэйэбэйэбит. Ону мустаммыт, например, быйыл эмиэ бу биһи дьиэҕэ кэлэн мустуохтаахпыт. Оннук сыл аайы иһин биир хайыбыт. Ону быйылгы биһи дьиэбитигэр кэлэллэр. Онно мустан бараммыт, бу манна бары 60 киһи мустаммыт бырааһынньыктыахтаахпыт. Бырааһынньык тэрийээри сылдьабыт. Онно буоллаҕына ол туохтуубут подарокпытын бэрсэһэбит дьиэ кэргэттергэ. Хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтин били талан ылбыт киһитигэр подарогын аҕалан туттарар эҕэрдэлэһэн бараммыт һэ. Онно то быйылгы туохха оҕолору хаамыйтын кэтэһиилээх бырааһынньык оҕолорбутугар була дии. Ол иһин оҕолорбутугар туох эрэ эмиэ ураты тугу эрэ оҥороору. Бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу Богдан уже туоҕун хуруйда бу сыллааҕы түмүгүн, ону бу мантыкына ылан килиэйдиибит батта оҕолор. Амелия бу маны кэннин эмиэ килиэйдии олорор эрэ. Онно бу Амелия эмиэ баҕа сан бу быйыл туох буолбутун хуруйан эмиэ бу манна килиэйдээһиэхпит. Манна кыралар ити уруһуйдарын иин киллэрэн биэриэхпит. Аны бу манна Амелия туоҕун эмиэ. Уай, Амелия умсуураны көрбүтүм диэн суруйбут дии. Мин астыммытым аҕай диир. Оны Питергэ сылдьыбытым диэн суруйбут. Кырдьык даҕаны дии, Марга бара сылдьан умсуура консерва ровно буолбута. Онно сылдьыбыта дии. Мама, хата бу Амелия ханаан ыллабат да, Амелия. Наһаа үчүгэй Амелия наһаа үөрбүтэ, умсуураны наар көрүөн наһаа баҕарбыта. Ону дэриэбинэҕэ хата наһаа үчүгэй кэнсиэр оҥорбуттара. Ол онно бара сылдьаннар, эдьиийдэрин кытары бара сылдьан ону көрөн кэлбитэ. Тэ бу маннык курдук эһиги эмиэ оҥоруоххутун сөп, баҕа санааҕытын, чугас дьоҥҥутугар уонна бэйэҕит туох баар ситиһиигитин, үөрүүгүтүн манна киллэрэҥҥит маннык бэйэҕит эмиэ маннык хаһыат оҥоруоххут диэммин хайыбын. Кэнники оҕолоргут, сиэттэргит көрөллөрүгэр олус наадалаах, туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Марын буллааны мин эппитим дии, биһиги буллаана харыйабытын араас дьүһүнүнэн киэргэтэрбитин хөрбү. Былырын биһини елкабыт ойнуура халлаан күөҕү кытта маҕан этэ. Ол иһин буоллаҕына быйыл биһиги уларытыахпытын баар. Ону буоллаҕына били хыл аайы саҥаттан хаҥаны ыларга эмиэ туох хоҕус буолар дии. Оросхуоттаах оҕус буолар, ону буллаҕына бу маннык гынаҥҥыт эһиги эмиэ тускутугар туһаныаххытын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Шарик ылабыт. Ол шарикпытын маннык быһабыт, кырыйабыт. Богдан тутаар эрэр. Ону бу маннык ылан хайаан бараммыт кэтэрдээһэбит. Э? Онтон буоллаҕына бу төбөтүн эмиэ кытыытыттан маннык ыламмыт кырыйабыт. Онно буоллаҕына бу манна эрийэн кэбиһэбит. Маннык тутан бараммыт эрийэн кэбиһэбит. Көмүс өҥнөөх буолу түстэ. Бүттэ, шарикпыт уларыйда. Лайфхак. Биһиги маны маннык ылан уларытан иһиэххитин иһэ. Оттон онно өссө биир туоҕум буллаҕына бу маннык көннөрү хоруопкалары киэргэтээһин дии. Ону буллаҕына биһи бу хоруопканы киэргэтэргэ маны арыйы туттаран кэбиһэ. Хоруопканы киэр хайыбыт туттарабыт. Маннык гынара па. Биир өттүн эмэ. Бу улахан буолла да. Харик уолга үрдүбүт да. Те бу биир өттүн эмиэ маннык хайыбыт сеп коробкатын оҥоробут. Уонна бу коробканы буллаҕына биһиги кыыл курдук киэргэтэбит. Ха? Ону буллаҕына бу оҕолор кылаллар дии. Ол иһин балаана коробканы маҕан туоҕунан киэргэтиэххэ сөп. Э били маҕан оҥорон баран куобах оҥоруохха сөп. Оттон буллаҕына бу маннык хонор гынан бараҥҥын эмиэ туох эрэ араас кыылларынан кыыллар курдук оҥоруохха сөп диэммин хайыам. Килэйдиибин да. Маннык килэйдээс. Онно харах оҥорон. Били подарочный коробочка курдук елка анныгар тураллар. Только кинилэр буоллаҕына кыылы оҥорор курдук били кыылы оҕо оҕо билэрин курдук игин диэн хайааммын оҥоруохпун баҕарабын бэйэм. Хада хада харахтары дуу. Муннута да хайва. Сына кыһыл фломастер аҕалаар эрэ алламына айахтыахпыт. Ча сахалчаан курдук туохтаах иһин диэби курдук дигин болор. Хадара хивине курдук болор. Ате хришка да болдун. Хришка гына хаман. Ате хришка гына. Үөрбүт кыны, үөрбүт хришка гына. Те бу маннык. Маннык ходюшка буолла дии, например, бу оҕо билиэ буолла дии. Маннык араас өссө маннык маҕан хайаан бара куобах оҥоруохха сөп игин да. Онно елка анныгар маннык тураллар. Подарочный кинилэр эмиэ эмиэ да подарочный коробочка курдук буолар. Онтон эмиэ даҕаны били Харыйа анныгар киэргэл курдук буолуон сөп. Лестницабытын балаана маннык эмиэ харыйа туохтарынан лабааларынан киэргэтэбит. Ол онно киэргэтэрбитигэр була бу хас биирдии туоҕу туттарарбытыгар булаҕына бу маннык туоҕу ылабыт. Хомут. Стяжка. Стяжканы ылабыт. Уган кэбисэр. Тарды талаана. Удобно. Инник ылан баран тарда хэҥ. Түргэн онна били быаны гине эрийэ турар курдук буота. Уопсайынан булана биһи дьиэ кэргэн булана хыл аайы туох эмит уратыны это били туоҕу дьиэбитигэр хаҥа дьылга эбиһэ туох эмит саҥаны ылаха тыыпт. Ону бу былырыын булана бу лестницабытын маннык киэргэтиэххэйин диэммит бу былырыыҥҥы туохпутугар маннык бу лестницабытын киэргэтээрибит туох бу бу веточкалар ыламмыт иилтэлээбиппит. Быйылгы булааммытыгар эбиэт инник ол хас бу туһул аайы туох эрэ биһээт саҥа баар буолуохтаах диэн. Очо диэҕин үөрдэҕин, бэҕин да бэйэн да үөрэҕин. Хаҥа дьыл настроениета кэлэр булаҕа. Биһи били кыра оҕолордоох буоламмыт уоссайынан туохтуубут диэ. Уруут буллаҕына оҕолор хаҥа дьылга эбэһээт маскарад кэтэр этилэр. Ото бу кэнники сылга буланы дьиэ кэргэнинэн сөбүлэһэн бараммыт саҥа дьыл аайы бэйэбит буоллаҕына биһи дьиэ кэргэн бары тэн буолуохха диэн. Бары тэн таҥастаах буолуохха диэн. Ону ол иһин буоллаҕына те бу былырыыҥҥаттан саҕаламмыт хас биирдиибитигэр саҥа таҥас ылабыт. Онтукаҥ эмиэ лайфхак. Онтукабыт биир эмиэ Дьиэ кэтэҕин, дьиэ таҥаһын курдук кыһыны быһа. Эргэрбитин кэннэ хаҥа дьылга хаҥа таҥас кэт. Эмиэ лайфхак. Биир эмиэ туох үчүгэй бай үгэс буолар дии. Оҕолор онтон ону бу таҥаспытынан кэтэһэ дьаммыт оттох фотосессияҕа түһүөхпүт. Вай, оҕолор! Уруһуйдаргытын уруһуйдаатыгыт да? Сергей, хаҥа дьылга Дед Морозко тугу хакастаатын? Тугуй бу? Тугу хакастаатын? Э, массыына. Уонна тугуй? Уонна биир. Э, киндер хакастаабыт. Ата даска кене тугуй бу? Даска тугуй? Тугуй бу аллади. А? Тугуй бу? Кукула. Кукула. Кукула, кукула надо Дашаға. Э, Даша. Дима боллаҕына, Дима боллаҕына кэлэр сылга оскуолаҕа барыахтаах. Ол иһин Дима уже суруйарга үөрэнэ сылдьар. Көрүй бу аҕа. Дима бэйэтин Здорово, мин Дима, я саҥа дьылга Глоуши фильтрс баҕарабын диэбит уонна Киндер улахан шоколад. Шоколад, киндер улахан шоколад уонна массыына уонна бу глоуфисилдер диэн оонньуур. Оонньуур. Онтон Амелия тугу баҕарарый? Амелия баҕа санаата бу. Кини Дед Мороз бу люблю Новый год диэбит. Дед Мороз, ты лучший, я люблю тебя диэбит. Онно привет, Дед Мороз. Я себе хочу собаку породу баллонка диэбит. И карточки G Idols диэбит. G Idols. Онно одинаковые одежды с сестренкой Дашей диэбит. И все. И я очень люблю тебя. Ты самый лучший Дед Мороз диэбит. Пожалуйста, все купи. Дед Мороз, ты лучший диэбит. Бу оҥорбут бу туохтарбытын, шариктарбытын, аха, иилтэлиибит. Даска. Онон быйыл харыйабыт хайда дьүһүннээҕий оҕолор? Маҕан. Маҕан уонна аха, көмүс көмүс дьүһүннээхтир. Тэрэ оҕолор. Тэрэ, туох тиллери хаҥа дьылга? Кэл. Йо. Харыйабыт биир, икки, үс, харыйабыт туота умай! Кэллэ ура! Тэрэ уонна Дима ыллы. Халыҥ хал түстэ, маҕан хал түстэ, тымныы кыһыммыт тиийэн кэллэҕэ, чуолаан тыһыла, лахтан иһиллэр, тымныы эһэбит тиийэн кэллэҕэ, саҥа дьыл, саҥа дьыл, саҥа дьыл кэллэ. Хей! На ладошках небо пляшут облака, в доме запах хлеба и парного молока. Как она прекрасна, милая земля. Льется наша песня, мы одна семья. О-э-о, чтобы радость сердце не остыла. О-э-о, не разлей вода. Бу кэлбит 2024 сылынан эҕэрдэлиибин, баҕарабын туох баар үчүгэйи, эппиккит барыта туоллун. Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан!